In a world where love and hate collide, where you eat dal puri on the street and drink Phoenix beer all day, the island of Mauritius is sending its first men to the moon. This top secret mission, led by the Ministry of Interior, has rigorously chosen the worst men for this mission. Alpha Gokul, unemployed for the last 12 years. Betty Esso, who has failed her CPE exams twice, and Gamma Virasamy, the local simpleton. If they don't come back, no one will care. They are going to explore the moon and maybe save the world, but it's not really important. Alor, le fatra isi, se sant Flav. Tou korek? Wi, tou korek, korek. Zot met zot sintir? Non. Sintir sere la? Wi. Dakor. Helmet aster. Zot mete? Non. Helmet. Ça va? Oui, ça va. Bon, on va décoller dans 10 secondes. Ok. Tou korek la? Oui, oui. Ok. Le compte à rebours est enclenché. 5, 4, 3, 2, 1, 0. And we have liftoff, liftoff of America's first space shuttle. You're the enemy. You're the enemy. Bon, bann fatra, zot dekolaz reisi, zot finn depas stratosfer, ek kom zot pou arive, mo pou fer zot kone. Tank sa, zot kapav kas enn poz, ek mo dir zot bon vwayaz dan zot veso spasial Apollo saver kari. Hey, Alpha, le volant est tombé. Bann fatra, met zot sintir avek helmet, zot pe ateri la. Test 1, test 1. Thunderflap, pe tann nou? Wi, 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 pe tann zot la. Tou korek la? Tou korek, tou korek. Nou fek aterir la, ena enn bon ti demi-er tan. Wi. Nou vizite tousala, tou korek la. La, nou pe pans pran enn esantiyon laler. E tanto, apre nou pran lamer. Bon, dakor. Fer mwa kone. Wi, sof ki, sa, nou bliye pran enn bronzaz, tousala. Ayo. Wey, Maurice! Thunderflap, alo, alo. Alo, wi. Wi. Eski ou pe gagn nou la? Wi, mo pe gagn zot bien la. Ki'nn arive? Bon, nou fini fer letour lalinn, nou ti parti dan lamer, sa la. Wi. Aster ki nou fer la? Nou retourne? Zot anvi retourne, twa, aster la mem? Wi, nou fer, nou fer. Bon, zot finn rant dan zot veso? Rant dan veso la. Finn met sintir? Wi. Wi. Helmet. Helmet. What has happened to the Mauritian spaceship, Apollo Curry Flavor? How are our heroes, I mean Zeros, going to get out of this? Would they go back to Mauritius, AKA heaven? You'll know more in the next episode.